tso no koj tso los peb muab ib qho phaj koj tuaj xwb, xub xav cas ua los. Tus yog peb tus txwv ntawm Txooj thiab kuv tus yawm thiab kuv tus tub laus no ne. Ib tsoom seb cov qaj xaj. Es tub, koj tsis caum ib los ib tsis xav cas ua li ces ib pum koj nyob hauv YouTube ces ib caum cov phoj mim tuaj seb koj. Peb tsis tu li os. Peb pum koj los peb kuj hlub hlub ib yam li koj hlub luag tej thiab ces peb tuaj xwb peb tsis xav cas li mog. Ib ntsis nyab me ntsug peb thaij ib daim dluab ua ke yom. Nyab nej sawv daws nyob tsis muaj mob ko. Hais peb lus zoo. Kwv tij neej tsa saib sawv daws ne yom, ces tam sim no hnub no kuv ua rau ib puas mov ces tshiab ces tau tseg phoj npaj mus thiab. Kuv tus tij laug Txooj Laug Yaj thiab tij laug Dau Xyoob thiab peb sawv daws tuaj koom kuv puas mov no, hnub no kuv zoo siab tshaj plaws ne. Koj cia phoj Mim ces phoj Mim caw kuv tus yawm ib hu hais tias hu ua Num Ntxawg no ib tuaj koom koj. Ua tsaug ne, koj tuaj koom kuv thiab mas kuv zoo siab tshaj plaws. Mas peb tsis cia tes hnub no peb yuav nyob los ces ntws na. Ua li os. Zoo siab os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tuaj txug nws lub tsev yom, nws lub tes hu nws pluas mov nyob tom no na. Lawv kuj ib lub sij hawm no lawv kuj tuaj coob coob ntau li thiab. Lawv kuj tuaj coob tau, lawv kuj tso tau. Lub sij hawm no kuj lawv tuaj coob coob heev, nws cov phooj ywg los nws seb nws zoo hov los nws yeej muaj kwv tij phooj ywg coob coob caum nws thiab ces nws tuaj coob coob li ces suav dlawg pab txhawb nqa nws. Nej nyob tsev los? Peb tuaj suav dlawg tuaj nrug tub hlau koom tub hlau lub tsev no puas yog? Zoo siab, suav dlawg tuaj ces zoo siab os. Peb nyob tom xav lub xav His Lwm tuaj. Ib tsoom seb nuav caum qab mus xauj seb tub hlau lub tsev yog lub nuav no. Tub hlau lub tsev yog lub nuav ces tub hlau los kuj nws txom txom nyem ces nws ua tau lub tsev zog no, nws ua tau lub tsev kuj zoo zog no ces ib tsoom seb caum qab lug xauj. Caum qab lug xauj, peb xauj seb nws txom txom nyem los nws tsis zoo tes tsis zoo taw los nws twb muaj tuab ib pab Hmoob kwv tij neej tsa hlub hlub nws tag nrho ces puab ib tsoom txhawb txhawb nqa nws heev ces txhawb txhawb nqa nws heev ces nws kuj ua tau ib lub tsev zoo zoo no thiab nws haj tseem ua tau ib pluag mov los noj thiab ces zoo siab heev li os. Tau no ib tsoom seb caum qab mus xauj, xauj tub hlau cov niam ntxawm los tub hlau cov niam ntxawm los tub hlau cov muam tid os. Me na, ua li los li ces zoo siab tshaj plaws tsuav me ua niam dab laug me tuaj ces zoo siab, peb ho tuaj dleb dleb tuaj los peb tsuas tuaj sawv ntxub los. Es koj ne? Koj yog los? Cov zoo nkauj lauj. Ua li zoo nkauj tag nrho. Ua li, zoo nkauj los koj dlig li ces tsim nyog nyob hauv YouTube tiag. Cov ntsaag nuav los nws zoo nkauj heev li thiab ces mej suav dlawg tuaj thiab los? Tuaj mas peb nyob dleb dleb kuas peb hnov hais tias tub hlau los kuj txom txom nyem ces peb tuaj pab txhawb tub hlau lub tsev no ces ces peb suav dlawg tuaj ib zeg tsuas peb hais sib ntsib lwm zeg peb hais sib paub yom. Tub hlau mas yog tus hluas no tsoom saib os. Txhoj tseeb tseeb rua tus nuav yog peb tus tub hlau kws nwg ua lub tsev peb ho tuaj nrug nwg txhawb nqa. Tej cov nuav los puav leej yog tuaj pab txhawb nqa tub hlau lub tsev tag nrho na. Lub, peb mus xauj nws cov tsum mov seb nws ua tau ntau zog ces caum qab los peb mus xauj seb. Nws txom txom nyem los txhob xav li cas, nws muaj tsheb luj huv si tuaj thiab tsheb miv los muaj, tsheb luj los muaj, muaj coob coob heev os. Poj niam txiv neej los muaj coob coob heev li thiab ces suav tau caum qab tuaj xauj. Koj yog nyab tub hlau puas yog? Li ces meb mus ntsis tom koj peb thaij meb ib qho. Li na, zoo siab tshaj plaws. Kuv los zoo siab ib yam hais tias hnub no pom tau neb ua tau lub tsev na, yog neb ob leeg ua tau lub tsev tuaj no zoo siab txog na, ib tsoom saib caum qab mus xauj tub hlau lub tsev los kuj zoo heev, hais tias yuav pum zoo zoo los nws ob niam txiv nyiam qhuav tuab neeg ces hais tias tsis zoo li luag tej los nuav twb yog xam thim los zoo thiab. Koj mus coj tub hlau los ntawm no ntshe peb hais qhov lus. Peb tuaj nrug meb ob niam txiv hais qhov lus los, tub hlau thiab nyab hlau los. Ib tias ib nyob rua lub xav Hwm Lias, kuv yog tus niam tais laug rua phoj Mim na. Nws yog niam tais hluas, kuv yog niam tais laug. Ces ib tuaj ces nws hais tias muaj ib tug hu ua tub hlau nyob tim nuav, nws ua tau lub tsev tshiab, yuav kom ib tuaj nrug nws tuaj pab txhawb nqa no ces ib hais tuaj pum meb, ib hais paub meb xwb. Ces meb hais ob peb lo lus rua peb mloog los. Zoo siab tshaj plaws tias kuv ua tau ib pluag mov tsis tseem tshiab thiab tsis txawj sawv daws kuv cov me phooj ywg xwb, muaj phoj nkauj muam thiab tso tau niam txiv thiab sawv daws tuaj koom kuv ces zoo siab tshaj plaws. Kuv ib lo lus zoo rau nkawd tias thaum pluag mov no mus ces nkawd mus tsev twg kom nkawd mus dawb mus huv xwb na. Ua tsaug mog, ua tsaug, nyob zoo ib ntxiv. Peb tshua tsov tsis thaij dluab, ib nyuam kuv nyuam qhuav ua ib tshooj YouTube ces ib ntxiv kuv nrug meb thaij ib qho rua huv meb lub maiv thiab peb tshua thaij los. Ua li ces ua tsaug na mog. Mej tuaj nrug puab koom puab lub tsev thiab los? Peb tuaj thiab os. Ces suav dlawg tuaj li hais kuas nws tub caij txug xwb ces suav dlawg tuaj thiab lom zem los. Nws zoo, ib qho los nws zoo zoo siab thiab. Nws zoo siab los. Peb los zoo zoo siab hais tias peb tuaj txug tub muaj nws, seb nws ib tug me tsis zoo tes tsis zoo taw pes tsawg los nws tub muaj ib pab phooj ywg coob coob tuaj no ces peb nyob tom ub los peb zoo zoo siab thiab. Peb nyob tom Moos Tsab. Ib tsoom sib os. Tsis khuv, tsis khuv. Koj muab tag tso koj puas yam mus coj yam lub lus rau nws. Koj coj ib lub phaj npis rua tub hlau peb thaij. Seb nws ib tsoom seb os, nws ib tug me tsis zoo tes tsis zoo taw thiab tab sis suav dlawg pab pab txhawb nqa nws ces nws kuj ua tau ib lub tsev thiab ces suav dlawg muab phob xum nyiaj txiag rau nws no los ua suav dlawg tsaug na. Ib tsoom seb caum qab mus xauj tub hlau lub tsev thiab tub hlau cov phooj cov ywg los tuaj tag nrho coob heev tuaj txhawb nqa tub hlau ces ib tsoom seb caum qab tub hlau na. Tub hlau cov phooj ywg los coob tag nrho, poj niam txiv neej los yeej coob tag nrho rau tom tej no lawm li ces ib tsoom seb caum qab mus xauj, caum qab mus xauj tub hlau lub lub tsev no yog tub hlau lub ces, yog tub hlau ces. Thaum ib sij kuv tham cev ib tsoom phooj ywg ne, tsis los tsis yeej no peb nce tuaj peb yuav sib tham lawm xwb na. Ho yog tub hlau na, ib tsoom seb caum qab mus xauj tub hlau seb tub hlau ua tau tsev no ces peb tuaj txog nrho hauv no ces ib tsoom seb los caum qab. Tub hlau ces nws ib txwm nws ib tug me tsis zoo tes tsis zoo taw pes tsawg thiab ces ib tsoom kwv tij neej tsa los kuj hlub hlub nws thiab ces suav dlawg caum qab mus txhawb nqa nws rau tom nws lub neej txhob txom txom nyem. Suav dlawg pab txhawb nqa nws na, ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg coob heev, poj niam txiv neej los, poj niam los txiv neej los kuj coob heev ces tuaj koom rau nws lub tsev tshiab ces ua suav dlawg tsaug, suav dlawg pab xum nyiaj txiag los ua suav dlawg tsaug rau tub hlau lub tsev no, suav dlawg pab xum nyiaj txiag los ua suav dlawg tsaug tuaj koom ces tub hlau zoo thiab suav dlawg los kuj zoo tag nrho. Kuv ib tsoom txheeb ze ib tsoom phooj ywg tag nrho suav dlawg na. Ib tsoom seb suav dlawg los kuj zoo siab ib yam li os. Peb tuaj dlib heev tuaj los peb hnov hais tias tub hlau nyob hais tias tub hlau yuav txeem lub tsev tshiab no ces sawv daws los ces twb tso sib ces nej kav tsij los no, peb noj mov yom. Kwv Tsuab los. Ib tsoom seb caum qab na. Pab mus xauj tub hluas poob thiab tseem tua ib co Hmoob tuaj puag pem kom tuaj thiab coob heev os. Ces sawv daws yog ces hnub no ces zoo siab tshaj plaws, kuv ho ua tsev tau kuv lub tsev ces kuv ua ib puas mov nce tsev tshiab ces zoo siab kawg nkaus na nej cov phooj ywg nej kuj tuaj koom kuv ces zoo siab tshaj plaws cov phooj ywg noj lus zoo rau nej sawv daws tias ho nej tsis zoo kom ntsib kev noj qab nyob zoo ho kom hnub no peb ho zoo siab nrog kuv ib lub. Thov caw nej sawv daws los peb noj mov. Ib tsoom seb no kuj hlub tub hluas. Chưa chủ nhà chứ, thế này, chưa thế này thì lái to quá. Tsoom no cov qab mus xauj, mus xauj tub hluas lub tsev tshiab ces yog lub no. Ces sawv daws na, ces thov nej sawv daws mloog kuv hais ob peb lo lus yom. Kuv ua tau lub tsev no ces kuv yuav muaj kuv cov dab laug thiab kuv cov yawm yij thiab cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg tuaj pab kuv ces kuj thov ua nej sawv daws ib los tso, nej sawv daws lub tsev lub tsev ces kuv yuav mus tau thiab txiv nawb. Hnub no tau kom peb zoo siab. Thov caw peb sawv daws tuav qhov chaw tuaj peb haus ib qhov chaw yog. Tub hluas yam puab yuav cawv no ces puab kuj yuav cawv zuj zus ces. Kuv zoo noj hnoos na, kuv nyuam ua tau lub tsev tshiab, kuv cia caw cov nam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav txhua tus tuaj tsham tus nyuam mas hnub no ua tau lub tsev mas muaj kws nyob tsuj li zeb ntse li tua dab, muaj kws tshaav tuaj los tsi kub, hnav lus los tsi ntub dab. Cov kwv cov tij nkawd tuaj tsham los muaj kws muaj dlaag muaj zog dab. Muaj dlaag muaj zog xwb, muaj dlaag muaj zog. Peb los noj mov ces nws kuj yog ib qho.